Da'nyeic Saa^mu^en 437 Upin, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev nzaangc jieqv. Ndaawitv zoux Yu^ndaa nyei hungh. Da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Naaiv deix sic jiex liuz nqa'haav, Ndaawitv naaic Ziouv, Yie horpc zuqc mingh Yu^ndaa nyei yietc norm zingh fai? Ziouv gorngv, Gunv mingh aqv. Ndaawitv aengx naaic, Oix zuqc mingh haaix norm zingh? Ziouv dau, He^mbo^lon Zingh. Ndaawitv ziouc dorh jienv ninh nyei i dauh auv, Se^i^laa^en Mienh, Aa^hi^no^am, caux Kaa^men Mienh, Naa^mbaan nyei auv guaav, Aa^mbi^gaa^in. Ndaawitv yaac dorh jienv gan ninh wuov deix mienh caux ninh mbuo gorqv-mienh nyei hmuangv doic mingh. Ninh mbuo ziouc yiem He^mbo^lon Zingh caux weih gormx nyei mungv. Yu^ndaa Mienh ziouc daaih taux He^mbo^lon Longc, youh orn Ndaawitv zoux Yu^ndaa nyei zeiv-fun nyei hungh. Maaih mienh daaih gorngv mbuox Ndaawitv, Se Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh zangx Baulo. Ndaawitv ziouc paaiv douc fienx mienh mingh lorz Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo weic zuqc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux longx bun meih mbuo nyei ziouv Saulo dorh ninh zangx jienv. Ih zanc tov Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv yaac baengh fim nyei dorh meih mbuo. Yie yaac oix zoux longx bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ih zanc meih mbuo oix zuqc henv zungx daamv hlo nyei, weic zuqc meih mbuo nyei ziouv Saulo daic mi'aqv. Yu^ndaa Fingx nyei mienh zungv orn yie zoux ninh mbuo nyei hungh gunv ninh mbuo. Nzaangc jieqv nyei orn Itc^mbo^setv zoux hungh gunv I^saa^laa^en. Da'betv yiemc. Saulo nyei jun-baeng nyei domh baeng-bieiv, Ne nyei dorn, Apc^ne, dorh Saulo nyei dorn, Itc^mbo^setv, biaux jienv, biaux jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih taux Maa^haa^naa^im mi'aqv. Da'juov yiemc. Yiem naaic Apc^ne liepc Itc^mbo^setv zoux hungh gunv Gi^le^aatc Deic caux Aa^se Mienh, Yetc^le^en Mienh, E^faa^im Mienh, Mben^yaa^min Mienh caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh. 10 yiemc. Saulo nyei dorn, Itc^mbo^setv, faaux weic zoux hungh gunv I^saa^laa^en wuov zanc, ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 40 hnyangx. Ninh yaac gunv duqv 2 hnyangx. Mv baac Yu^ndaa nyei zeiv-fun ganh Ndaawitv. 11 yiemc. Ndaawitv yiem He^mbo^lon zoux hungh gunv Yu^ndaa nyei zeiv-fun 7 hnyangx caux 6 hlaax nyieqc nzaangc jieqv. I^saa^laa^en Mienh caux Yu^ndaa Mienh mborqv jaax. 11 yiemc. Ne nyei, 12 yiemc oc. Ne nyei dorn, Apc^ne, caux jienv Saulo nyei dorn, Itc^mbo^setv, nyei baeng yiem Maa^haa^naa^im cuotv daaih mingh taux Gi^mbe^on Zingh. 13 yiemc. Se^lu^yaa nyei dorn, Yo^aapc, caux jienv Ndaawitv nyei baeng cuotv. Mingh taux Gi^mbe^on siou wuom nyei kuotv ga'hlen buangh Apc^ne mbuo. Ninh mbuo ziouc zueiz jienv yietc guanh zueiz naaiv bung njang-hlen, yietc guanh zueiz wuov bung njang-hlen. 14 yiemc. Apc^ne gorngv mbuox Yo^aapc bun mienh lunx mienh jiez sin daaih dorh jienv yie mbuo saaix maah! Yo^aapc dau, Gunv bun ninh mbuo saaix aqv. 15 yiemc. Ziux ninh mbuo dingc ziangx nyei soux mouc ninh mbuo jiez sin daaih weic Mben^yaa^min caux Saulo nyei dorn, Itc^mbo^setv, maaih 12 dauh weic Ndaawitv yaac maaih 12 dauh. 16 yiemc. Yietc dauh doix yietc dauh nyau jienv m'nqorngv longc nzuqc ndaauv laanh nzopv laanh nyei la'nyapv, yietc zungv king njiec daic nzengc mi'aqv. Weic naaiv yiem Gi^mbe^on naaiv norm dorngx maaih mbuox heuc Hen^kitc Hatc^su^lim. 17 yiemc. Wuov hnoi mborqv nyei jaax za'gengh hniev haic. Apc^ne caux I^saa^laa^en Mienh ziouc suei Ndaawitv nyei baeng. 18 yiemc. Se^lu^yaa nyei buo dauh dorn, Yo^aapc, Aa^mbi^qai caux Aa^saa^hen. Yiem naaic Aa^saa^hen nyei zaux tiuv tiux duqv siepv hnangv hieh njaih nor. 19 yiemc. Aa^saa^hen zunc jienv Apc^ne mingh yaac maiv maaih zaaix maiv mingh mbiaauc. 20. Apc^ne huin nzuonx mangc yaac naaic, Meih Aa^saa^hen fai? Aa^saa^hen dau, Zeiz nyei. 21. Apc^ne gorngv mbuox ninh, Gunv mingh zaaix fai mingh mbiaauc maah! Zorqv dauh mienh lunx mienh aengx luv ninh mborqv jaax nyei ga'naaiv. Mv baac Aa^saa^hen zunc jienv ninh mingh maiv dingh. 22. Apc^ne aengx kuinx nzunc Aa^saa^hen dingh njiec, Maiv dungx zunc yie maah! Yie fungc oix zuqc daix meih. Meih daix yie hnangv haaix nor haih mangc meih nyei gorx, Yo^aapc, nyei hmien? 23. Mv baac Aa^saa^hen maiv kangv dingh, corc zunc jienv mingh. Apc^ne ziouc longc cang baengx nzopv Aa^saa^ne, saax hlen nyei ga'sie cang zungv nzopv tong cuotv. Nqa'haav maengx Aa^saa^hen yiem naaic king njiec ndau daic mi'aqv. Haaix dauh daaih taux ninh king njiec daic nyei dorngx ziouc dingh souv jienv wuov. 24. Mv baac Yo^aapc caux Aa^mbi^qaa zunc jienv Apc^ne mingh. Mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc ninh mbuo taux Aamaa Mbong-aiv yiem Gi^mbe^on Deic-Bung-Huaang nyei wuov norm Gi^yaa nyei nza'hmien maengx. 25. Mben^yaa^min Mienh gapv zunv caux Apc^ne benx yietc guanh souv jienv yietc norm mbong-ningv gu'nguaaic. 26. Apc^ne heuc jienv Yo^aapc nzuqc ndaauv oix zuqc yietc liuz daix mienh fai? Meih mbuo maiv hiuv duqv taux setv mueiz kungx haih cuotv kouv nyei jauv? Meih zuov taux haaix zanc cingx haih meih nyei mienh dingh njiec maiv zuqc ninh mbuo nyei gorx-youz? 27. Yo^aapc gorngv, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih maiv gorngv wuov joux waac, naaiv deix mienh oix zunc jienv taux njang-ndorm. 28. Yo^aapc ziouc biomv jorng zuangx mienh ziouc dingh maiv aengx zunc I^saa^laa^en Mienh aqv, yaac maiv aengx mborqv jaax. 29. Apc^ne caux ninh nyei mienh ziangh muonz yangh jauv jiex Aa^laa^mbaa aengx jiex Jor^ndaen Ndaaih. Ninh mbuo aengx jiex nzengc Mbitc^lon Horngz mingh taux Maa^haa^naa^im. 30. Yo^aapc zunc gau Apc^ne aengx daaux sin nzuonx daaih. Ninh bun ninh nyei mienh gapv zunv nyei ziangh hoc cih cuotv Aa^saa^hen, Ndaawitv nyei baeng, caa 19 dauh. 31. Mv baac Ndaawitv nyei mienh daix 360 dauh gan Apc^ne nyei Min^yaa^min Mienh. 12, Yo^aapc aengx caux gan ninh nyei mienh ziouc dorh Aa^saa^hen nyei sei mingh taux Mbetc^le^hem zangx jienv ninh nyei die nyei zouv. Nqa'haav ninh mbuo ziangh muonz yangh jauv, lungh muonz, lungh mbiouh mbiouz njang nyei ziangh hoc ninh mbuo taux He^mbo^lon mi'aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ laanh mbuox jiex laanh oc.